Chiti niphai 10 arni Karbi Rong Asar Chinthong aro atum pen maiphu ahem along pherangke amei ingni ponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen Village Court kepachun pon asonthotsi Village Council tame nangpachun pivek nangji pusi pherangke amei pen choningri pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency Long-e Loboi arong along Karbi Rong Asar Amei Chinthong aro atum pen pherangke amei kangni pon. Pherangke amei along lamthe kejai ke Karbi Anglong Autonomous Council pen Village Court nangkepachun pi asonthotsi Village Council sitame nangpachun pi pon nangji. Lapen jongsi nangpachun pi ponpe pulo tangte nelitum ke-ongdung Rong Asar arat atum chingrum pen akangtui angdeng an sitame chesong pon nangkokpo athe Karbi Anglong Sixth Schedule area along ke Panchayat Raj aron nangkeklem ke Sixth Schedule aron karkanlo. Lasi lason abang ke nelitum kroi thekthe lapen nelitum kroikre thipji pusi alanglitum ningje pon. Lasi Panchayati Raj aron ateng abang ke nelitum Chinthong havar amei pen ke kroidun thekthe lapen kroikre thiplo lapen jongthip kangjanglo. Nelitum ahin ke kenangji TDVC abangsi nelitum aphan nangpivek nangji pusi ning kachethe alangli Sar Tuliram Ronghang aphrang alamchak ateng along along Rong Asar ningkan sek ameipi along alangli kachechak alamchak ateng chevarve pin pen nelitum aphan nangpachun pi ponpo pusi alangliphan suri suri akardom. Nelitum ke VDC abang ke nangne, TDVC abangsi nelitum ke nangvekji kali pulote nelitum Central Committee atum pen nangkeja pon ateng pen nelitum armu chejeng mate kekham ke asai amo sitame klem pon nangkokpo pusi alanglitum pen pherangke angno ningje pon. Chedondunde lapen abang ke chedondun thekthe. Athe, chedondun thekthe athe abang ke lahelo, je VDC puke labang ke muthe non kedamtang kacharibom aron lo. Muthe non abang ke aphrang ke isi nat, non abang ke mane, pini pape kam ponde ji puchon. Lasi ajakong abang ke nangkedobom ajakong asonsi lake dopo. Lasi non nelitum abang ke rong rup, mane khavar hapat, mane rong rup, mekar methur kachelang pon nangji ajakong abang ke TDVC helo. Lapen abang ke la TDVC abangsi nelitum aphan abang ke nangpa-implement ponvek nangpo pusi. Council kachari abitun lapen Team Karbi Anglong lapen MP, MLA atum mane nelitum choningri, nelitum mendai kachoningri abang ason helo. Alanglitum la VDC alar non keklem ponbom, mosti tin alanglitum throk pho kep lake pu theke dala lake population mate rat abangphu ke-ong pensi alangtum bonai mate selam ponpo. Lasi laso aputhak alar along ke TVDC abangsi nelitum abang ke akanangji pusi nelitum abang ke jongponlo. Lapen nelitum alam jongsi patoitedet pulotangte puthot nelitum akangtui angdeng akachesong seta Central Committee jitu nangkapinkhat, aron atang alam aki pen nelitum ta chedondunsi puthot klemdun nangkokpo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.